Бүгүн биэриибитигэр дууһаларын, сатабылларын, өйдөрүн-санааларын ууран туран үлэлиир саха уус уолаттарын туһунан кэпсиибит. Онон бүгүн 25 мүнүүтэ устата кинилэр үлэлэрин көрдөрүөхпүт. Хас биирдии оҥоһуктарыгар дьэ бу саха мындыр өйө-санаата, сатабыла, историята, күндү кылаата ойууламмыт курдук. Биэриини мин Софья Наумова ыытабын. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэр уонна дьэ бу мүөт сыттаах оттоох сиидэ сырбаахыны тиирэ тарпыт курдук сибэккилээх самаан сайыммыт кэлбитинэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан уолаттар оҥорбут маннык олус кыраһыабай былыргылыы истииллээх ытарҕаны бэлэх уунуохпутун баҕарабыт. Онуоха бүгүн ыйытыкпыт арыый уустук диэххэ сөп. Ол курдук Бүлүү сүнньүн 19 үйэҕэ ханнык учуонай үөрэппитэй? Чэпчэтэн этэр буоллахпытына, кини бу Бүлүү сүнньүн метеорологиятын, статистикатын уонна историятын чинчийбитэ диибит. Билэр буоллаххытына биһиги WhatsApp нөмербитигэр кыттыһыҥ уонна дьэ маннык үчүгэй оҥоһуулаах ытарҕаны бэлэх тутуҥ. Үтүө күнүнэн, Петр. Дьэ, эһиги бу студияҕытыгар хас буолан үлэлиигитий уонна ханнык идэни баһылаабыт уолаттар дьэ бу саха былыргы оҥоһуктарын иккистээн тыынныы сылдьаҕытый? Үтүө күнүнэн мин аатым Петр Капитонов. Биһи мастерскойга уопсайа алтыа буолан уһанабыт. Так бэйэбит бу алтан тимири алтаһан уһанабыт. Сен Петр дьэ манна олус кыраһыабай оҥоһуктары көрөбүн. Ону дьахтар киэргэлигэр саамай былыргы хаһыс үйэтээҥҥи оҥоһугу эһиги иккистээн тыыннаатыгыт? Бу маннык көргүтүн курдук кылдьыы диэн хахаалыы былыргылыы били раскопкаттан булуллан реставрацияланан оҥоһуллубута. Уу Айаал Никитин диэн мастер оҥорбута. Айаал биһиги аттыбытыгар баар дьэ үтүө күннэн Айаал маны оҥороргор дьэ төһө кэм кэрдии ааспыта уонна хаһыс үлэҥ буоларый бу? Ханна көрбүккүнүй уонна? Бу үлэни Төрт сыл анараа өттүгэр бастаан Сулфуга кэлбитим Саха-французскай экспедицияттан Верхоянскайтан буолбут этэ. Ол былыргылар киэн компьютер курдук оҥороллор эбит, аккуратно баайан көстөр этэ. Ону түгүннэрэн бу саҥардыллан кырдык тупсаран оҥорбутум. Бу кылдьыыны иккистээн оҥорум бу. Ону бастакы оҥоһуҥ ханна баарый? Бастакы кылдьыы туохха Сокрович сааһытар музейга ылбыттара. Ону бу оҥоһук дьэ ойуута мандара хайдах эбитий? Төһө интириэһинэйтэй маны оҥороргор? Маны оҥорорбор арааһынай метод боруобалаабытым хаһан даҕаны охсон даҕаны на бу биир саамай чэпчэки оҕус метод буолан табыллыбыт метод буолан оҥорбутум. Бу тохторун кэлэн кэбиһэрэ эмиэ полностью вручную оҥоһуллар. Барытын биирдии-биирдии бысталаан, полировкалаан оҥоһуллар. Дьэ уонна дьэ бу урукку оҥоһук дьэ бу оҕуруоннан киэргэтиллибит эбит. Ону оҕуруолары киллэрбиккиин уонна саамай кэрэхсэбиллээҕэ диэн дьэ трансформер эбитчи. Аһаны дьахтар аймах дьэ бу киэргэли ыһыахха да кэтиэн сөп уонна көннөрү бэлиэ күннэргэ даҕаны бу оҕуруотун салбырҕаһын ылан баран кэтэн барыан сөп эбит дии. Бу оннук хайдах баарагынан кэтэҕин, сорох дьоннор арааһынайдык кэтиэхтэрин баҕараллар, бэйэтинэн эмиэ кэтиэхтэрин баҕараллар, ол иһин бу трансформер гына удобство оҥордум, удобнай гына. Ону урукку бастакы оҥоһук хаһыаттан булуллубут оҥоһук эмиэ маннык трансформер этэ дуу эбэтэр бу бэйэҥ киллэрдиҥ дуо Айаал? Ол былыргылар маннык трансформеры оҥорботтор этэ бу бэйэм киллэрбитим. Ону төһө кэм кэрдии барбытай маны оҥороргор? Маны оҥорорбор онто ый курдук бэлэмнээн бараабытым. Бастаан маастар модель оҥорон хайаан размеран табахха наада. Араһаантан. Ону киһи бу моойугар хайдах сытар эбитий кылдьыы? Киһи моойугар билиҥҥи курдук кэлин кэбиһэрдэр курдук буотах, конечно. Көстүүтэ необычный баай, үчүгэй баай, кыраһыабай баайдык көстөр эбит. Уонна бу кэлин кэбиһэрдээх курдьугу диэн дьиҥэ, ону иннигэр да кэтиэххэ, кэннигэр да кэтиэххэ. Ээ, мантыкатын иннигэр эмиэ маннык эмиэ тутуохха эбитти. Маны иннигэр кэтэххинэ эмиэ өссө бары көстөр. Төс көрдүһэр. Маладьыас, олус дьэ кыраһыабайдыы, кэрэхсэбиллээхтик оҥорбуккун. Петр онтон дьэ бу оҥоһуктарга эр киһи бу курдарыгар саамай былыргы ханнык куру дьэ эһиги иккистээн тыыннаан, үтүктэн оҥордугут? Биһи бу кыргытын курдук эмиэ туох хунтаар бухатыыры кэтэһэлдьибит кура. Бу туохха эмиэ Хунтаарга раскопкаҕа археологтар булбуттара бу туох Хунтаар бухатыырын. Ол кини раскопкатыгар буланнар маннык курдаах сытар эбит эмиэ. Ону бу үтүктэн реставрациялаан оҥоһуллубута. Бу интэриэһинэй баай оҥоһуктаах. Курдатан көрөрө Былыр курдар маннык буолаллар. Билиҥҥи курдар курдук буолбакка, атын баайытык муода оҥоһуктаахтар. Бэйэлэрин традиционнай курдар маннык буолаллар эбит. Киилинэн бараннар байан кэһэллэр биир өттүгэр. Онно туох эр киһи кура хинньигэс буолар эбит. Дьахтар кура эмис буолар эбит. Ону билин билбэттэр. Тоҕо иһинньигэс баай куруй индиэн интириэһиргииллэр. Дьиибэргээн ыйыталаһаллар дьахтар киэнэ индии. Уонна дьэ бу дэйбиирии нигин иилэрдээх быһылаахти. Манна дэйбиирини илаан, биир өттүтэ быһаххан иилинэн баран. Кэннигинэн туран көрдөрүөххэ эрэ. Олус үчүгэйдик, дьэ бу оһуорун мандарын түһэрбиккит. Аха уонна бу оҥоһуктаргытыгар эссе бу халыҥ тириттэн оҥоһуллубут курдар эмиэ бааллар эбит Петр. Ону Бу курдар ата туох билиҥҥи стилинэн оҥоһуллубут. Ол иһин эмис баайлар, онно боростой баай маннык оҥоһуктаахтар. Боростойга. Бу эмиэ манна дии биир кыахын иллэ. Онно былыр былыргылыы диэтэххэ наһаа майгыннаабат. Оччоҕуна дьэ бу былыргылыы хаһыттан булуллубут куру үтүктэн оҥоруу бу баар дии. Олус мындырдык толкуйдаабыттар эбит. Холобур дьэ бу синньигэс гынан баран иһигэр бу маннык тириилээх эҥин күндү көрөөччүлэр аһаа сөп. Биһиги эһиэхэ анаан бүгүн оонньуу ыытабыт. Ону эсү төгүл хатылыыбын. 19 үйэ ортотугар Бүлүү сүнньүн үөрэппит учуонай аата диэн. Ону эһиги билэр буоллаххытына WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥ уонна дьэ маннык олус тупсаҕай уолаттар оҥорбут ытарҕаларын самаан сайыны көрсө ыһыахха кэтэргитигэр ылыҥ диэн этиэм этэ. Сөп, Петр өссө манна көрдөхпүтүнэ оҥоһуктаргыт элбэхтэр көрүҥнэрэ бу арт ат киэргэлимиэ баар эбитти. Бу Ылан көрдөрүөххэ эрэ. Ат үүнэ диэн. Айаҕар кэлэн баран кэтэрдэн баран били халайарга аналлаах. Тугу оһох мээнэ авторскай үлэ. Эмиэ бу былыргы хаһыттан булуллубут үлэни үтүктүү буолар да? Бу туохха дьиҥинэн оҥоһуллубут заказ дьоннор акаастаан под размер бээлэрэ туох авторскай үлэ. Уонна дьэ бу илин кэбиһэр эмиэ көрдөрүөххэ бу эмиэ алтантан оҥоһуллубут буолар. Ону эмиэ хаһыттан булуллубуту үтүктээһин буолар дуу, биитэр бэйэҕит айаан оҥорбуккут дуу? Бу эмиэ үтүктүү раскопкаттан 16 үйэтээҥи илин кэбиһэрин үтүктэн маннык оҥорбуппут. Үрүт кылдьыыта бээтэ буһудда, кэлин кэбиһэрэ, уонна илин кэбиһэрэ. Ону дьэ бу урукку биһиги өбүгэлэрбит кэппит киэргэллэрин үтүктүү төһө кэрэхсэбиллээх эбитий? Үчүгэй олох кэрэхсэбиллээх. Биһи бэйэбит баҕаран туран, интириэһиргээн туран аччаҕай именно хахан тугун культуратын тутуһан оҥоробут. Традицияны тутуһан. Дьэ уонна дьэ үлэ хаамыыта эһиэнэ хайдах барарый дьэ аан бастаан бу алтантан киэргилэ оҥороргутугар туохтан саҕалыыгытый? Бастаан мастер-модель эскиз. Те эскизтан ааммастаан. Эскизтан оҥороҥҥун толкуйдаан мастер-модель бэлэмнээҥҥин бастаан биир оҥоһугу оҥороон полностью ону оҥорон бараҥҥын маннык эриһинэлээн кээһэбит. Бу маннык эриһинэлэрэ. Маннык эриһинэлиибит. Эриһинэлиибит. Бу туох илин кэбиһэр деталя эриһинэтэ дьэ. Маннык биири оҥоробут, оһуордаах, туохтаах барыта. Оҥорбуппутун кэннэ манна баттаан кээһэт боскаҕа. Маннык тутан баран Ытыттараҕыт, кутаҕыт диэн. Онно оннук кутан бараҥҥын дьэ уже оннук хас даҕаны деталь уже буолан таххан баҕарбыккын таһааран иһэҕин. Деп онтон дьэ салгыы туох үлэтэ барарый? Салгыы онтон поскалаан баран йокко туруоран баран гипсэлиибит. Онно гипсэлээбиппитин кэннэ манна бу литейкабыт. Манна литейка бу көрөргүтүн курдук Ушницкий Николай кутары сылдьар. Именно боска ити боскалаан бараҥҥа манна оһоххо уулларан боскаты ууллар ачча иһигэр били туга бэйэтэ хаалан хаалар боскан туга ойуута оһуора детали. Хас градуска кутаҕыный Николай дьэ? Бу 980 градуска кутабын. Латунь бэйэтэ 920 этэ. 20 градуска буллар. Ону эн бу эйгэҕэ хаһан кэлбиккиний уонна дьэ төһө кэрэхсээтиҥ? Таан бастаан үөрэхпититтэн кэллэҕэй художественное училище. Онтон баран сылдьабыт. Биир самоучкалаахпыт диэбит курдук. Уонна Антон бу үрүҥ көмүскэ эҥин кутар былаан баҕа санаа баар дуо Николай? Таһаан баар. Баарым баар, но билигин көҥүлбүт суох. ИП ИП арыннахпытына биирдэрэ. Көмүһүнэн уже официально үлэлиир болуот. А так самозанятый Заказ ылабыт, хайыбыт, WhatsApp-тан нүөмэрбитин тым бай. Николай Антон дьэ бэйэҥ бу дьарыккын төһө таптыыгыный көрдөхпүнэ ис сүрэххиттэн оҥорор курдуккун дии Оннук буолта. Бэйэм киһи атаабатаа суох диибин. Ону маны Ылынан иһэбин, ата хайаан иһэбин. Оннук. Сөп, Айаал дьэ салгыы бу кутуллан баран дьэ ханна хайдах хардыыны ааһарый бу оҥоһукпут? Кутуллан баран биһиги бу Стручков Николай диэн маастарбыт бу көрүҥгүтүн курдук маннык кутуллан таххар ити кэнтoo кутуллубут боскот гипсэтиттэн ыраастанан баран манна дьэ уже монтажка полировкаҕа уже дьэ барар манна уже тугун тас көрүҥүн хайаан берөбүт Монтажтыам буолар бу. Виталя, мин сүрэх оҥоро сылдьабын. Сүрэх диэн буоллаҕына, былыр сахалар христианствоны принимайдаабыттарыгар онно айан оҥорбуттара. Ол иһин бу кириэстээх. Онно бу маннык бу маннык буолар оҥоһулуннаҕына. Бу кириэһинэн ол христианстволар били хрестаахтар да ол иһин онно хайаан сахалар маннык оҥорбуттар. Былыргы сахалар уустара маннык толкуйдаахтар эбит. Ал былыр уон ахсыс үйэҕэ хайдах маннык айан оҥоруохха диэн киһи Үрдээх ыарахан оҥоһугу айан оҥорбуттар. Монтажтанар уонна бу буоллаҕына манан вишивкалардаах буолар. Онно туттарыллар. Уһун бу илин кэбиһэр курдук размердаах буолар уһуна. Киһи түөһүгэр кэтэһэрдэр. Нагрудное женское украшение диэн буолар. Якутское традиционное украшение диэн. Инна былыргы баай хаха түөсэлэрэ кэтэллэр эбит. Уонна Петр Антон дьэ бу алтанынан да буоллун, мельхиорунан даҕаны буоллун үлэлииргэ. Уустан ханнык качество ирдэнэр эбитий? Бастатан туран мин биир талааннаах буолуохха наада уонна өссө ханнык качество нааданый? Тута эргитин куту бастакынан талаан уонна самое главное баҕа санаа. Баҕа санаа наада. Бэйэбит баҕаран тураммыт уһанабыт, интэриэһиргиибит, былыргылыы традицияны үөрэтэн хайаан раскопкаларыттан эмиэ ити дьэ үтүктэһэн Мантаха интэриэһиргээн бэйэбит оннук хайдабыт. Онтон дьэ ити Николай таҥабын диэтэ дии. Таҥыллар уонна бүтэр бэлэм буолар даҕаны бу киэргэлбит Бу симэхпит. кини билигин шкуркалыы турар. Ини эй олоро. Шкуркалыы олоро, онно таннар. Полностью маны барытын хомуйан баран уже туохха бу игольчатый голтовкаҕа манна иһимэ. Бу тугунан били иһигэр куркаламмыт тугу аалан маны кылбачытан кэһэр. Кылбайбытын кэннэ полировкалыыбыт. Онно уже дьэ бэлэм буолар. Уонна дьэ бу киэргэллэри оҥороргутугар эһиги быыстапкаларга сылдьаргытын таһынан өссө бу ааҕаҕыт, көрөҕүт, үөрэтэҕит эбитчи. Үөрэтэн. Сөп уонна дьэ бу киэргэллэри өссө көрдөрүөххэ, көрөөччүлэрбитигэр анаан, дьэ манна ытарҕа арааһа баар эбит. Ону бу ытарҕаны дьэ биһиги өбүгэлэрбит хаһыс үйэҕэ кэппиттэр эбиттэрий уонна Бу ытарҕаны хас 17 игин үйэ быһылаата өйдүүрбүнэн. Эмиэ маннык туораах ытарха диэн буолар. Маннык туораах ытархалар былыр эдэр кыргыттар эрэ кэтэллэр этэ. Или ыал буола, буола илик оҕолоро иҥһоох буолан туораах ытарханы эр эрэ кыргыттар кэтэллэр этэ. Ону үтүктэһэн маннык реставрациялаан эмиэ оҥоробут. Маннык көрүҥнээх, онно маннык көрүҥнээх. Маны эмиэ эдэр кыргыттар кэтэллэр эбит да? Аха. Бу маннык петлялаах барар дии, ыйытыы бэлиэтин курдук. Ити туораах ытарха диэн буолар. Ол оннуга эдэр эрэ кыргыттар кэтэллэр. Сөп, онтон арыый саастаахтар бу манныктары кэтэллэр эбит да? Бу уже туох туох били былыргыны алтаһан аныгылыы соҕус стиллээх оҥоһуллубут. Ата туохтар саастаах иин соҕус чүөчэлэр бу маннык уже чохулаах тугу кэтэллэр ытарханы. Ону бу материалбыт Петр хараара дэгин хаалбат да? Наһаа хараарбат, улаханнык хараарбат. Тугунан ыраастыахха үһү өскөтүн дьэ хараарар түгэнигэр. Үрүҥ көмүспүт хараарар эҥин дии. Аха. Аты тугу эми үрүҥ көмүс курдук үтүкчү майгынныыр. Эми үрүҥ көмүс курдук харааран халар онно или Оттон олох прежний состояниеҕа тиийдиэххин баара буоллаххытына, то били именно мастерскойга илдьэҥҥит көрдөрүөххүтүнэн оннору хаамай кулбачыта ата били тугунан Тупной пастанан иин хуйааччылар. Күндү көрөөччүлэр биһиги аһаҕас студияҕа үлэлии турабыт. Анан ыйытыктаах буоллаххытына WhatsApp нөмербитигэр суруйуҥ уонна уолаттарга бэйэҕит интэриэһиргиир ыйытыккытын ыытыҥ. Биһиги манна хайаан даҕаны тиэрдиэхпит уонна сөптөөх эппиэти булуоххут диэн эрэнэбит. Петр онтон дьэ эһиги бу ытарҕаны араас симэхтэри оҥороргутун таһынан өссө бу биһилэхтэри уонна араас маннык аныгылыы быһыылаах дизайннаах киэргэллэри эмиэ оҥорор эбиккит дии. Бу һөҕүҥ диэн дьэ бу биһиги национальнай библиотекабыт аттытыгар турар арт-объект суруга баар эбит. Бу биһилэхтэр Бу туох да эмиэ былыргылыы туох туохтаах стиллаах безразмернай бэһэлэх буолар. Размера универсальный. Оччотугар дьэ киһи төһө уойан иһэр даҕаны, бу тарбахтара кэтириир даҕаны маннык улаатыннаран, кыччатан иһэр буоллаҕа дии. Бу өбүгэлэрбит наһаа мындыр дьоннор эбит дии. Бу курдук дьэ толкуйдаан, айаан оҥорон таһаарбыттар. Өссө эһиги оҥорбут киэргэлгитигэр бу ачыкыны көрөбүн. Маны эмиэ сөбүлээн кэтэллэр эбит да? О, бу маннык туох ачыкы диэн, били хаар ачыкы диэн буолар. Сахалар былыр кэтэллэр, били хаар кыһын хаар түстэҕинэ били күн түгэригэр били хаартан хайа били харахтан хайыыр дии. Харыстыырга. Аһары били күлүмүрдүүр хаар буола маннык кэтэннэх харыстыыллар харахтара. Онно ордук ханнык оһуору дьикинер сөбүлээн тутталлар эбиттэрий бу алтантан оҥоһукка? Оттон дьиҥинэн былыр хахалыы туох диэтэх оһуор диэтэх били геометрический оһуордору тутталлар. Бу кэлин маннык растительнай оһуордар киирбиттэрэ. Бу маннык манна наар маннык туох баар буолар бу маннык хаампыт курдук маннык сурааһыннардаах курдук оһуор баар буолар. Бу хаамыы үһээтигэр хаамыы кытыыларыгар баар буолар обычно. Бу типа күнтэн алҕаан алҕанар диэн смысллаах оһуор. Күнтэн алҕаналлар. Олус үчүгэй, аһаа биһиги дьэ бириэмэбит кылгас хаалла, ону бу көрөөччүлэрбит ыйытыктарыгар эппиэттиэххэ. Уолаттар маладьыастар ханна үлэлииллэрий диэбиттэр, манна Дьокуускай куоракка бааллар. Петровского сирдэбиир дроп 2 нүөмэригэр бааллар. Онно кэлэн көрүөххүтүн сөп, араас сакаастары биэриэххитин сөп. Ити илин кэбиһэр сыаната төһө буолар диэннэр суруйбуттар. Ол Бу илин кэбиһэр, бу сыаната бу хас этэ төрдөн тыһыынча. Бу алтантан оҥоһуллубут көмүстааҕар чэпчэки бар. Бу кылдьыы 35 тыһыынчалаах буолар. Маннык. Бэйэтэ кылдьыы кэлин кэбиһэрдээх. Эргэ үрүҥ көмүстэн, көмүс киэргэлтэн киэргэли саҥардан оҥороллор дуо диэбиттэр. Эргэ көмүс кадах. Эргэ үрүҥ көмүһү хаҥардаллар дуо диэбиттэр. Аа, хаҥардан, хаҥардыахха сөп аһа. Ыраастааммыт хааммыт. Дьахтар курун оҥороллор дуо сыаната төһө буолуон сөбүй диэбиттэр. Дьахтар курун оҥорон, заказ барыта оҥоһуллар. Биһиэхэ пока дьахтар кура оһох. Это уже тимирбит ыйааһыныттан, ороскуоттан это примерно 34 буолар. Сөп, уолаттар оҥоһуктарын атыылыыллар дуо диэбиттэр, эбэтэр көрдөрүүгэ эрэ оҥороллор дуо диэбиттэр. Атыыга эмиэ оҥороҕут, көрдөрүүгэ эмиэ оҥороҕут чий, Петр? Биһи оннук. Это үксүн атыыга оҥоробут. Сөп, биһиги бу биэриибит саҕаланыыта көрөөччүлэрбитигэр анаан уолаттар оҥорбут бу ытарҕаларын бэлэх уунаарыбыт ыйытык биэрбиппит. Бүлүү сүнньүн 19 үйэҕэ үөрэппит учуонай аата кимий диэн, ону биһиэхэ бу сөптөөх эппиэти Дьокуускай куораттан Валентина диэн көрөөччүбүт биэрбит. 42 14 диэн нүөмэринэн бүтэрэбит, телефонун нүөмэрэ. Эппиэппит Ричард Марк диэн учуонай дьэ бу Саха сиригэр кэлэ сылдьан Бүлүү сүнньүн историятын, этнографиятын, метеорологиятын, оннооҕор ботаникатын үөрэппит эбит уонна дьэ Бүлүү өрүс уһунун кини аан бастаан бастаан чинчийэн бу сурукка киллэрбит киһи буолар. Онон Валентинаны эҕэрдэлиибит уонна бу маннык бу тарҕаны кэлэҥҥин уолаттар студияларыттан ылар ылыаҥ диэн эрэнэбит. Хантан кэлэн эссе этиэхпит биэрии бүтүүтэ. Уонна дьэ түмүккэ Петр бу маннык алтанан үлэлиэн баҕалаах бэйэҥ үөлээннээхтэргэр, сахабыт дьонугар тугу этиэҥ этэй? Оттон бэйэм эттэххэ туох билиҥҥи били ювелирнай туохтарга именно хахалыы традиция бүтэн эрэр диэн хомуйуом ону хахалыы традицияны тутуһун диэн баҕарыам этэ. Тутуһуҥ уонна дьэ бу өбүгэлэрбит оһуордарын-мандардарын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэ туруҥ диэн этиэххэ сөп дии. Аһаа. Уонна эссе бу биир ыйытык киирбитигэр хоруйдаан кээһиэххэ. Материала, материала бэйэлэриттэн дуу, эбэтэр илдьэ барабыт дуу диэбиттэр. Материалбыт бэйэбит кэммит илдьэ да кэлиэхтэрин сөптөөх. Бэйэбит ата алтан үксүн бэйэбит кэммит Сеп Петр эйиэхэ уонна бу эйин кытары бииргэ үлэлиир уолаттаргар махтанабыт. Өссө даҕаны бу саха төрүт ууһун салгыы көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэ турдун, ситиһиини баҕарабыт. Манан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт уонна күндү көрөөччүлэрбэр этиэм этэ ыам ыйын 26 күнүгэр Смарт библиотекаҕа бу саха сатаабата суох кинигэ кинигэҕэ киирбит геройдары кытары көрсүһүүгэ ыҥырабыт. Онон кэлээриҥ, биһиги кинигэбитигэр киирбит дьону сэргэни кытары алтыһаҥҥыт, саҥаны билээриҥ диэн этэбин. Бүгүҥҥү биэриигэ үлэлээтим мин Софья Наумова уонна операторым Харысхан Бурнашов. Хасыһасырда бу чааска көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ. Үрдүккэ кэрэҕэ угуйар саха сатаабата суох кинигэни атыылас, саҥаны баһылаа, үрдүккэ көт. Кинигэҕэ норуот маастардарын мындыр сүбэлэрэ, маастар-кылаастара, киэҥ эйгэҕэ биллэр-көстөр дьон уран оҥоһуктара бэргэн этиилэрэ киирдилэр. Саха сатаабата суох айар кинигэ кыһатыгар, Горпечать киоскаларыгар атыыланар. Орджоникидзе уулуссатын төрдүн ахсыс нүөмэрдээх дьиэтигэр 112 хостон икки кинигэни ылбыт ааҕааччы иистэнэр массыынаны бэлэх тутуон сөп. Аах, ай, арылын.